Oh, Beli Sogol, suaramu merdu bagai céléng magoroh. Ada tukang kopok itu, kayak dulu nih, kalian nih. Bantal sumping. Bantal sumping. Sot, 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 sot. Ramé sih. Om Swastiastu. Bodah né hadir tengah di orang Om Swastiastu. Bodah. Malih pisan lagi, malih pisan lagi. Om Swastiastu. Wih, ini wah komplek ini. Mangkin sapu sira ten ngayun nyautin Om Swastiastu tiang niki. Titiang nunas ica ring Ida Betara sané malingga-malingga niki. Madeg di budalé pang ngenyek kain cicing. Nih. Om Swastiastu. Ternyata jejeh ngenyek kain cicing. Nah, nggih, nggih. Ya, kenapa, kenapa? Ya, punya rami-rami gini kan luung, Min. Kena rayu rajang sareng sami bae. Buat tiban tiang pemaniga. Aduh, ati apa pun panggo. Baju nyenikang, kamen nyenikang. Sak. Aduh. Ini gitu. Kok ratu kata gitu ibu itu? Bu? Kenapa, Bu? Wah, sing ada bensin di ini. Wes sing ada sing ngisi keblak-keblek gitu. Lah, waduh. Mati ya, mati ya. Nggih. Pernah mak tumut lah. Lo nyatu gitu lah. Wah, ratu jek. Kita nico atune, weh, ratu. Nggih, nembe titiang aturang ayah dikiring. Puri Bunute nggih. Nah, ring pura dalem, weh, cek penyanggrung niki dok-dok pisan. Weh, wau kan titiang niki nika pun wong haji nika nyanggrung. Swastiastu, Pak, mriki lho nggih, mriki, mriki. Wah, itu niki titiang mriki ring jeroan. Weh, cek penyanggrung dok pisan. Wénten nika ibu-ibu. Ané bodiné caro. Ané siliné ageng. Sungsungé ageng. Ah, niku, Bu. Pati iya. Oi. Niku, Bu, mau cek, cek, cek. Masih aja, Pak, begini niki, wédang. Oh, nggih, nggih, Bu. Ah, wédang rauh. Matur tiang ibu ini, ampura, Bu, titiang ten wédang, titiang nunas téh, nggih. Bu, nggih, dados semut, nggih, mati. Yén iku ijo kagé laku to. Yén mirip sing nawang téh lani yén sing ada téh dini. Wih, kanti makisih tiang mriki ke belakang panggung wau polih téh. Wih, niku wénten istri-istri nak bajang. Wih, niku wau cak becik. Ini wastane wau tiang kenalan nih, wah. Déwa Ayu Opang, ah, niku ampun putih cegeng. Aduh. Manis téh nih. Niku wau nyetok. Dan cara ibu niku ijo tepuk, ibu itu kebiang tiang téh. Ane silitne gedé kok. Ane gedé ya gedé. Hei, angkut ibu itu. Aduh. Nggih, nggih. Sudah lampu itu, aduh. Aduh, pantes dija tiang mélmé, tiang ngajak timpal, mai cilak kono timpal dia. Lé? Wéh. Iya, apa, Cik? Wéh. Adi ci nyelonong. Méngkén. Aduh. Dija ci ngigel, dija ci ngigel? Di pura. Di puri Bunutin gumi seni-seni penabuh top-top. Maksudné éngkén? Yén ci pragina kéngkén sebenarnya ci dadi pragina? Pragina? Oh. Tato titi ciné dadi pragina kéngkén? Biasané éngkén? Yén biasané pragina magending malu. Magending? Mara ngigel. Ngigel. Sing yo nemler cara cai. Oh, mesti ngocok langsung. Au. Ulangin. Édéngang kebiasaan ciné kan penabuh. Tawang ci penabuh ini. Éngkén? Nomor satu dini. Uga sini ke absen ta? Kemudian. Udah kotor aku. Ampura, ampura. Eh, édéngang bisa. Ah, magending. Magending. Gamelanga. Gamelanga. Kocok nang sini. Au. Igel apa ci bisa? Sing misi gendingané apa? Bebas. Pupuh Sino, pupuh pucung, pupuh botol tadi apa? Seluruh pupuh. Pupuh. Au. Pupuh sinom. Tapi si pupuh kata. Pupuh kacang hijau. Pupuh sinom. Pupuh sinom. Pupuh pucung. Pupuh. Pangkur tadi. Pangkur. Apa ju? Langlang. Aduh. Kocok. Kocok. So, kocok malu pesu. Oh, kocok malu pesuang tu. Kocok nang sini. Oke. Au. Ulang, ulang. Ayo, jero penabuh niki. Gamelan. Pucung. Wéh, apa yang ketegur? Nah, lauta, lauta, boleh. Amain. Kalau ci mégel ngigel. Sing ada igel misi cara siap mingkling gitu. gelang modél apa kéto? Gumi seni dini melang masuang igel. Cang ngigel biangé ica di tiang ditu. Itu biang itu demen apa ngigel. Di makejang balik ci dini. Tunjukkan igel dari sini. Pegang sombong cang. Kudang igelan tawang cang. Kudang igelan tawang ci. Cang sing sombong. Oh. Bani ngetés. Oh, bani ngetés kan? Hah. Bani ngetés jak penabuhé bani. Wah, tabuh mara to, tabuh tawang kejawén. Oh, kejawénan. Mesti nengklung, nengklung. Nengklung. Apa nengklung? Kenapa? Igelan Jawa to. Oh, jaipong. Nengklung. Jaipong, jaipong. Jadi igelan Bali deh. Igelan Bali. Ah, jero penabuh. Niki igelan Bali. Napi ja bisa ngamelang. Lawan. Pakai téh lawan bunutin kok. Ngamelang bisa ngamel ya, kayak gini. Ah, si bengong mesti paling cacingnya apa pesuat. Dogé ngamelang watangan, Bang. Ayo, mengigel, Cing. Nah. Jani. Tawang nih, tuh. Né madan tabuh Rejang Sari. Ah, Bang Keto, nak tepuk tangan untuk penabuh duéné numun. Idang sing igelin. Mara besik. Mara besik. Halo. Eh, cang Rejang Sari. Ané kéwehan, ané kéwehan. Cang sarit taluh amah cang. Pesoro sari-sari. Ngapuri, ngapuri. Bén rejang, bén. Rejang. Rejang bén apa? Rejang apa? Menteng. Malu di, cang tumben nepukin rejang renteng misi nyulupin kini apa kali? Udah cang takon iki. Mesti ngelayang. Uruk itu. Tuh mana omak ngelayap. Ada benang layangan ada. Sing, omak ngelayap pang ngenah ya, Nek. Itu omak ngelayap. Isang nasi miliongan. Yén ibu PKK ini soléh. Iya. Oh, ayo, Mang, keng, keng. Dir batis main. Nah. Adi itu. Cang saya ngerti. Oh, makan sanggul. Oh. Cang ada nepukin ibu-ibu ini tuh. Iya. Adi ngeyek itu gitu aja. Hah? Yén ini nulungan. Iya. Yén jumah cangé bén soléhan. Soléh. Di kangen rumah cangé di Metro. Oh. Cang dini ibu-ibu oka-okané nu balik. Oh. Tepuk tangan itu. Tepuk tangan, oh, iya. Rumah cangé. Iya. Kalau cang sudah gitu. Lu ngentukin tangannya. Moyong malu. Terus ada milim-milim ini, oh, sih. Sing. Aduh, ini jalan apa nih? Cek rejang tadi. Oke. Nah. Saya ngerti. Suud. Ngadu tapakan muji. Iya. Wéh. Eh, sing ngadu alatan kéto. Silo, silo niki rauh, silo. Tamas. Tamas. Lah, Termas. Pelih Betara biasa. Sing ngadu Tamas. Termas. Ini nawegang titiang. Tamu, tamu, tamu. Tamu napi niki? Sing nganggo tuak, sing nganggo tuak. Menapi lah. Bir, bir, bir. Sombong. Bagi-bagian bir. Nggih, nggih, malih bos ikut lonin rumah di warung. Termas. Ya. Madan, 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 madan. Madan napi niki? Sing kéto guminé terus kan kéné, madan, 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 madan. Kéné guminé. Uyak mén corona. Uyak nang covid. Oh. Oh, gitu. Ayo, udah, udah, lur, lur, makin lur, lur. Apa keluar? Hah? Koné nang ngomong. Oh, gitu nih. Ayo, napi wénten pawecana mangkin durusang. Madan, madan. Madan, madan. Makin umur. Wéh, ada banten. Ya, Mas. Ya, nah, dengar deh. Banten, banten, banten. Ya, ya, macam mana? Ya. Wéh, melu. Ya, Mas. Tanya atuh alatan sudah diadeng-adeng. Niki, niki, wénten. Banten, banten, banten. Ya, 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 ya. Nggih, nggih, mangkin. Termas. Niki wénten Sekar Agung duéné. Adi tumbén ada banten misi nasi kotak. Eh, mangkin ampun praktis, mangkin. Niki wangsuhan tabuhan duéné. Sang-sang. Termas. Tapi sesaré niki, sesaré niki. Sing misi sesaré mangkin bumi corona. Wah, panitiané daging. Wah. Niki wénten. Termas. Tapi Nira nak sing kayun kén taluh. Menapi raosan? Sing dadi nar taluh, sing dadi nar besiap. Aduh, ini. Sing dadi nar beceleng. Kita niki kertas minyak nih kayun. Ada kertas minyak orang nyama. Sing namanya betaruh ini. Termas. Inggih. Adi pelai bang. Berarti sing kayun. Sing maksudnya sing kayun ini dan apa boleh? Bisa. Aduh, begitu sih, aduh, daratan lagi. Iya. Wéh, suud. No, gitu. Aduh, aja ya. Lekas, ijo ayam nih. Ijo ya? Di pura. Di pura ijo. Pura dalem. Dalem apa? Siap. Ah, saya sing ngerti, adi kena wastane pura dalem Jawa. Nah, tuh jangan sing awak. Jumah cai keur makarya masih. Apa? Pura dalem. Dalem apa? Dalem Banyuwangi. Tapi yén indik linggih Ida Betara sugra titiang Ratu Betara, titiang damuh duéné, tunas ica mangda panjak duéné samian serta rahayu. Panjaké rahayu. Polih rejeki. Polih rejeki. Nggih, sané wénten mriki manten icén Ratu Betara, sané ten wénten ampunang icén. Wah, sing mapirian ada di sini. Sing mapirian. Wah, anak dini seken mabalih iraga, jadi ya jumah bang. Ané madan kerahayuan sing lega. Nah. Sing ngomong-ngomong, Inggih. Né mara jaga épat né. Tumbén cang nepukin busung mentik bunga mitir. Kepipir ada tuh. Hah? Boleh sih. Héi. Oh. Aduh. Né mara madan punyan gedang. Punyan gedang. Oh. Yén Calonarang pasti ada punyan gedang. Pasti misi punyan gedang. Punyan gedang, punyan bingin. Punyan bingin. Punyan bingin, punyan biu, punyan bingin simbol menyatukan swarga dan mercapada. Mercapada. Yén punyan gedang, oh, punyan gedang. Simbol lakar ngaé jukut. Tadi simbol gitu. Man, asal gedang di mudanan ngono jukut. Oh iya, punyan biu né. Punyan biu simbol lakar ke pura. Pura apa? Ke pura ijo ya ada odalan. Ya, si cair lah. Niki. Punyan biu sak maka simbol. Simbol apa? Jukut ares. Hah. Main-main. Iraga mai orang ngibur. Orang ngibur. Ngibur. Tuni nyén walék iki? Nyén walék iki? Déwa Ayu Opan. Déwa Ayu Opang. Oh, Opang. Ané putih jegég to. Ané jitné makinyukan to. Déwa Ayu. Tapi kalah jit Déwa Ayu Opang to aja itu ini di luar. Ané ngemangkang awak. Ané memargi ngeyek ke apa? Eh, to pun ngicénin cang wédang Jawa. Wédang Jawa apa? Jawa, Jawa uli Cianjur. Uli Jawa. Oh. Cianjur. Oh, Cianjur. Anjur-anjur ini lho, kan? Tuh nang cimacang aku out deh, kayak nyanyi sih teko-teko. Apa nih? Deh. Ngéngé jatuh siki tiang ambil ke di adanya mah. Begitu. Halus. Seret, kéngkén terus kan ngajak pejaguran. Ah, sing. Seret, pindah. Pindah. Uli jeroan ke wantilané. Teka mané madan muda-mudi, bengong nolih goban cangé. Iya. Wah, ini Mario bagus. Bagus jeneng, Ci. Bubur ase tidong alu boyo, Ci. Daripada Ci goban sini cara kucit. Cang, lé. Kucit apa ke gini? Duh, Galungan pén kuda Ci mengkap. Oh, cang biasa. Kecil ubar-ubar ijo mah ning sogor ker ngengker ker ngejuk celeng. Wah, Ci belar. Ci kaduk. Yén mula Ci seken aja I Dayu Opang, oh, itu di bangun kertas tuh, kertas apa tuh? Oh, kertas kuwi. Oh. Ini lho, nih. Oh, ini. Apa bangun nomor, ini nomor HP? Ini surat. Hah? Surat. Beli sound system angkat deh, beli. Angkat alatnya. Angkat, angkat. Maksudnya tinggi. Ah, sing. Volumenya angkat. Oh, volume. Sound system. Don. Sound. Cek. Nyo, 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 bak, nyo, nyo, babak, nyo, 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 babak. Ada bisa nyo, nyo, babak? Nyoba. Tuh, tuh, pegat-pegat tahun itu. Nah, biasa nyo, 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 babak. Nyoba. Nyoba. Ci, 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 kita, ni, ci, nah, ini bicaan, beli, ini bicaan. Ah, anu, cah. Anu, tidak, tuh. Tes, tes, tes. Buri, ci, cek, cek, apa? Nah, pas. Johang, mainan, Dik. Ini cah sing kebuka apa, ini kurang. Hah? Nah, apa bawa dia? Oh, surat cinta. Surat cinta. Surat cinta dari Dewa Ayu Opang. Ternyata diam-diam. Ini ibaratan kata Dewa Ayu Opang tuh tahu sih? Hah? Karo artis ini kan itu. Mien. Andini. Andini. Cang. Yén cang. Babang Al. Yén cang lén. Yén. Artis di Indosiar, Dayu, yén. Dayu nyén, Dayu Opang. Oh. Wah, artis Indosiar. Yén. Mama Dedeh. Wah, sing ada artis gitu. Yén ci Babang Al tahu ci. Yén. Almarhum. Aduh, tulis ci. Ci mara Dewa Ayu Opang cang panitiané jero bendésa mau ngicénin. Gong Aji Mangku. Wah, Gong Aji Mangku mulih ke Metro. Iya. Ah, léng nang ide tulung sek génang ané madan babi kecap. Oh, Ureno. Panitia masak. Génang, menuné. Oh, menu. Resepnya tadi. Oh, ini jani. Oh. Ini jang, ya. Oh, surat cinta dari Dewa Ayu Opang. Oh, ini menu babi kecap. Oh, ini panitia. Oh, panitia. Ini munyi surat cai sih itu. Oh, nah. Ini, Rob. Oh, bisa, Bos. Ah, udah bodoh, pecah, pecah. Emang aja. Bodimu bagaikan, céléng mawadah ke tumpung. Mesti, mesti gitu. Dia sih mesti gitu. Maksud ini? Oh, beli sapa? Oh. Bodimu bagaikan céléng mawadah ke tumpung. Ini sih mesti gitu. Sing, kan nak maca menu. Oh, ya céléngé sing wadahin ke tumpung, kéngkénang keur ngorok. Benar, benar. Ini surat cinta saya. Nah. Beli sogol. Suaramu begitu merdu, bagaikan céléng magorok. Céléng gorok. Di ketumpungé, oh, pasti. Isi gitu. Maksudnya? Lihat munyi. Munyi nih. Oh, Beli Sogol. Suaramu merdu bagaikan céléng magorok. Ini céléng magorok. Ini surat cinta. Oh, surat cinta yang gini. Baik. Lentik jemarimu bagaikan cacakan jaé. Di sini tuh. Oh, Beli Sogol, lentik jemarimu bagaikan. Bo, cacakan jaé. Oh, surat sini. Oh, surat cangé. Ini cang. Oh. Nah, nah. Oh, ini si Dori, ini si Dori. Apa tuh? Beli Sogol. Hei. Harum aroma parfummu bagaikan serepengit. Oh? Ini lu. Ini marepas nih. Sing nyacakin surat cinta cangé apa seken maksud tuh? Nangki jadi macam menu babi kecap. Céléng mawadah ketumpung. Surat cinta dari Dua Opang. Kan bacané? Beli Sogol, oh, bodimu bagaikan céléng mawadah ketumpung. Ci nyaru, ci ngéwérin. Saksi ngéwérin. Menu babi kecap, ya. Céléngé sing wadahin ketumpung, ya. Ama tuh menu sini. Ya, ama surat cinta. Cang mau surat. Nah, cang mau menu babi kecap. Sip. Serepengit. Brengsek. Muni brengsek. Harum. Harum bodimu sewangi serepengit. Betul mau, Bin. Ya, otak. Bumi ini tawang sih. Punya corona. Ah, sing ada gitu. Gerubuk bumi ini. Gerubuk lén, gerubuk. Kowe uyak corona, lén uyak corona. Berarti nyai gerubuk ini. Di cerita apa di sekane nih? Di cerita nih. Di cerita nih, walu nating dira. Dilakukan man tugas menjago-jago. Ah, sesukat ngidang matiang Patih Madri. Lah, Patih Madri ini. Gumine menjadi becek. Oh. Dini itu kelepok mati mesuek. Mesuek. Oh. Apa hubungannya ya calon arang? Ke mesuek apa nih? Oh, gitu, nah. Jadi kene lan indang-indang, jago-jago, nyén nawang sakit. Oh. Tepuk ane makatur nih. Nyo, pasti ado nih. Nyén nawang irago dini ngonginang, ngawanang, tapi cewek nih. Oh. Sakit ado anak itu. Apa? Nah, ada Bang Sogol. Wah, ternyata bumi ini serem. Polisi. Apa? Ada lampu merah. Traffic light. Ah. Betul polisi bin marah. Sing ada gitu. Wih. Wih, aman asane nih. Aman. Aman. Banyak pekenyam-pekenyam nih. Pekenyam-pekenyam kalau Pak masyarakat ini. Penampiak, penampiak. Ayo, jalan, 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 jalan. Wih, mirip mix ya, Bro. Suba nengken di Desa Buludin. Au. Polisi. Oh, oh, oh. Oh. Oh, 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 oh. Bodi ijo ira aku sebenarnya. Eh, Madé Rai. Tumbén jani cai nepukin gajah kekurangan gizi. Banget nih, ada gajah. Berat kerikil, kekurangan gizi pokoknya. Né man ngurek nes nih. Tenas gajah ini ngelumén. Oh, ngelumén nih 9 bulan nes nih. Oh, kéné besar. Sing gajah sing dadua mau belalai. Ini kok. Ini lén nih belalai ini lén. Eh, adi bisa ada nak enu dini. Ya, Bapak Rai. Cik. Eh, nak kayak gitu. Kok bener nokok mikir? Eh. Oh, yes. Ada nak enu, enu. Rayu, rayu, mumpung tepuk di jalan. Oh, yes. Puni. Kadang-kadang saya teman-teman gini. Eh, toleh, Ci. Ah. Yes. Adi ada nak SD mau 24. Benar mémén. Nih, nih. Eh, ngawag-ngawag, Dén. Ya, iya, ngasih. Benar mémén cangé buung modalin. Iya, kan? Pedapané makejang ini ampun. Weh, enak mati bolone. Adi sedapanan ati orang. Ih, Déwa Ratu. Wih, munyi belelengan lah ngono. Wih, mani. Mé, tak udah munyi kéto apa mai? Ih, nak mula kéto munyi nyangé. Dia dini tataran nawang munyi kéto, Bah. Enggak. Itu munyi aja. Oh, gitu. Oh, munyi di Metro kéto munyi. Sing, di Kintamani. Munyi di terus. Ratu, tumbén nepukin Ratu Betara, adi ada dermaga kéné. Eh, adi Ratu Betara, adi Ratu Betara. Ada dermaga kéné, jegég atiné. Oh, jegég. Rayu. Rayu. Oh, takonin. Hai, cewek. Nah, ini cewek. Cewek, cewek, adi kéné nak liu, cewek ini cewek, ini cewek. Aduh, ada cewek. Ini cewek ini cara demen ayan-ayanan. Ada ya, ya. Terus ini. Ya gitu, sayang. Gitu caranya dong. Hai, adik manis. Kak. Nggak sekolah ya? Kak. Eh, sing, sing, Kak. Weh, ini kak, kakak apa pekak? Saru. Makanya kalau nggak sekolah kan bener kengken pekak. Sing. Sing gitu. Bodi diané memang cenik. Caranya cara bodi Yakult. Oke. Ini Sprite. Ah, Sprite, Yakult, Aqua galon. Cité botol kalau kotak. Nganuk jelekan sih. Dia botol tapi kotak saya. Beli téh kotak ada téh botol. Tulisannya téh botol gitu kotak. Terus beli hidup ada. Mani-manian téh kotak itu tulisannya. Ayo cewek. Hai cewek. Cewek ani kénan tuh. Cewek baju merah. Weh, dia aja merasa cewek, lucu cewek. Saya. Nah, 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 aduh. Si cewek apa cowok? Cewek. Saka cowok, cewek. Ih, coba aja nasi weh. Apa nih weh? Eh, ini cewek apa cowok? Ya cewek asli. Saka, coba édéngan. Weh, si laki. Ayo, apa nih? Apa édéngan sih? Édéngan jari nih. Eh, yang seken asli cewek nih. Cewek, asli. Umur pada 17 tahun, kondén mabulu. Oh, nu SMP. Oh, berarti kondén mabulu luglig, luglig. Eh, adi, bulu batis. Adi luglig, adi. Mana sing mabulu sih luglig? Batisnya kondén tumbuh. Ah, hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang listrik ya? Oh, ngawag, gua bangga bapak nih dulu. Nah. Eh, majakan capak sekolah. Weh, si laki. Saya kengken. Eh, bapaknya apa meringis sekarang? Tak seken bapaknya sudah melinggih Betara Hyang Guru. Oh, ampura Betara Hyang Guru. Adi. Sing. Oh. Bapak jadi. Oh, bapak apa mati? Bapak mati. Ibu nu. Ibu, ben kejepé bangka, saya. Eh. Saya sakané mémé nu. Aduh, eh, Gus, Gus, méméné janda, Gus. Cek. Ada cici kang demen janda. Eh, Cak. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu Betara Hyang Guru ya? Mana? Nggak tahu. Malu cing. Ada cici. Eh, kok tahu gitu, biasa, biasa mah. Hai cewek. Hai cowok. Eh, rayuan saya dengan. Nah. Bapakmu tukang listrik ya? Boleh, kok tahu, kok tahu? Eh, kok tahu? Peribahasa. Oh. Nah. Kok tahu? Karena kau telah menyetrum hatiku. Nah, ada becekan jadi kamu takon. Ada becekan. Eh, hai cewek. Ah, bapakmu tukang ojek ya? Hah? Ke tempe? Eh, kok tahu? Aneh. Bapakmu tukang ojek ya? Nggak tahu. Wah, mau tabrakan baru di keluar. Ih, jahat sekali belinya loh. Eh. Ih, sisi kayaknya. Ih, sisi kayaknya. Cang, toleh. Toleh. Hai cewek. Hai cowok. Bapakmu tukang bakso ya? Ah, nggak tahu. Lu basang sange gitu tahu. Eh, udah bulan iki. 9 bulan. Murah aja. Eh, bapakmu tukang bakso ya? Nggak tahu. Betul, Cing, berdua. Eh, yang kéné jeneng potongan jeremané. Oh, kéné potongan jeremané. Oh, pasti knalpotné cenik. Tadi gitu. Oh, Vespa yang potongannya gedé, kan knalpotné cenik. Wéh, dong orang cang kéné cara Vespa. Ah. Harley tas pingsan nih. Bodiné gedé, knalpotné gedé, munyiné gedé. Gedé. Ah, percaya, Ci. Jani. Jani, Bu. Jani, Bu. Eh, takonin. Oh, boleh. Kongkén kuda. Duh. Duh. Eh, beliné nyingak nak bajang-bajang ngajak dua. Rayu, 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 rayu. Adi nyelengin pesawat makin ulung. Si baju merah, siot merah, pajangan merah. Tahu, tahu. Tahu-tahu apa? Cai léak barak. Ada léak barak yang orang. Elo mabaju barak. Kamen barak, badong barak, gelungan barak. Yes. Beli takut iluh dadi léak barak. Ida omangi pisan. Oh. Ida omangi pisan yo. Sing ida. Begitu juga. Ida omangi pisan yo. Ida omangi pisan yo. Weh. Mangi pisan yo. Sing ada gedean léak gitu. Eh, udah eh. Aku nih. Eh, lagi ida omangi pisan yo. Nguda SMS tuh sing balas. Telepon sing balas-balas, SMS sing angkat-angkat. Yé, adi SMS sing angkat-angkat. SMS sing balas-balas, telepon sing angkat-angkat, curiga makin membara. Sautin? Oke. Sing bisa. Tiang luas ini sanja. Asik, asik. Tiang luas ini mitra. Asik. Tiang tamat ngajak beli, jeneng beliné cara mamat. Luangan nyalé ganti. Kau orang cuma beli sih. Sautin. Niki, niki, niki. No, sebelah lain. Si orang mau gede. Dan jaliun alasan. Loh. Tunangan angin ajak pesu. Uang yang aku bisa dibilang aku minum. Pada aku mana. Eh, sot, sot. Tuh, sing amat-amat. Omang. Suka luyuran, agak beli apa kopal, ajak Eci, ajak Gino. Kemudian? Dua lagi, lagu bener-bener yang bang rayu, rayu, rayu. Eh, eh, lagu jak dua. Ah, rayu. Lagu duet. Ah. Eh. Ané jak dua, duet. Oh, ongkep sanggup ini. Adi ongkep. Oh. Ongkep. Ané jak dua, duet. Ah. Ané jak telu, trio. Ané jak empat. Ah, kuartet. Jak lima, jak lima. Meceki. Jak enam, jak enam. Ah, ke pura. Yang ngajak banjar. Bangka. Eh, ngaben masal. Kengken, kengken. Eh, lagu duet, eh, lagu duet, ané lagu duet. Ané gini ngomong mani itu. Perkenalkan nama. Oh, ada nyane. Ya, ada aja, eh. Ah. Karena duet. Perkenalkan, yang ngenalin. Oh, perkenalkan. Perkenalkan. Ini malunan. Nyi. Ayang. Ah. Perkenalkan. Ah, ada Nyi né. Ayo, Ida Nanin semeton titiang sareng sami. Nggih. Sedurung titiang jagi berteman, titiang jagi memperkenalkan diri. Wastan titiang sing kéné. Bencong. Onen. Oh, onen. Wastan titiang sing kéné sing kéto. Nggih. Wastan titiang Ayu Saraswati. Ayu Saraswati. Ah, niki adin titiang Ayu Banyu Pinaruh. Eh, Saraswati Banyu Pinaruh. Titiang muastu I Gedé Somoripek. Bukan cincinnya ada cincin. Tiang. Ah. Cincin. Tiang. Tiang. Tiang, tiang. I Nyoman Galungan yang i Kuningan. Wah, brengsek. Eh. Nyai Raden. Lagu duet. Duet. Lagu duet. Lagunya, lagunya, lagu dia uli. Eh. Ini beli mengantosan. Asik. Suba majanji ketemu di jalan. Tumpeng atine beli tusuk kami keliwat jalan. kenehang. Luung rasané bebas iraga, mangké menang mamimpin tambah di jejekenan. Keliang kena beliné. Itu masih beli di kena tiangé. Ida jani adi melali. Tiang gemilu, ida kena beli. Sekadar subur biasa. Ada apa ya, pada itu ya? Lanjani ke danten. Tekaden umah beliné. Lanjani ke mangui. Udah ngomong. Mati. Balik lanjani ke toko. Katuk. Lanjani ke toko. Katuk. Apa, Lé? Ke toko. Apa, Lé? Auk tiang sing ka toko. Wéh. Wéh. Tadi ka toko. Ke toko. Biasa. Cien kaja manusia. Lanjani ke kuta, ke Sukadan Suba biasa. Biasa. Lanjani ke Sanur, ditu apané megaé? Oh. Lanjani ke Dantan, tu rumah sini. Lanjani ke toko, tiang sing ka toko. Ke toko. Terus. Eh, lagu benar-benar nak adi lagu kato-kato ko. Ah, adi ke toko megaé. Beli bagus. Gitu, Bos. Wéh. Eh, adi buah, jadi kena buah. Yé. Asal, asal. Tukang ugalé. Asal munyiné soléh-soléh apa ya? Tukang ugalé. Oh, kato. Eh, dua lagi, enjak, enjak ke jumah presiden bunguté. Eh, betul-betul omongan. Di alusan. Wéh. Eh, ini di griya. Eh, sing dadi orang bungut. Sing dadi. Apa? Alusan. Apa? Penyaplokan. Penyaplokan. Nah, agung tuh. Sing dadi ngawak penyaplokan. Iraga ba macolek pamor ba standar. Oh, iya. Oh, yang macolek pamor ba standar. Standar. Oh. Yén ben mani ki ke griya, tangkil ke beranda. Oh, jangan mau pamor di panci. Colek pamor. Oh, colek pamor. Aduh, beranda. Yang keur ngidih nasi, ya. Oh, gitu. Sing dadi gitu, ijo pantes iraga sor sini masuk. Oh. Di mana tempat sing dadi ngawak? Nah, ya, aku jadi gumi mantan be nyelean. Ini guminya begini, adi ada nak lo dapat lapor. Sing bangun gini kan. Begini. Oh, kang pang tumben, pang bas tumben ada calon arang jadi ini. Nah, hei, boleh dia mainin lah. Aduh beli guminé panas jadi, sing lemane batangé masih ongkong. Apa kalau lepas, yen malalung lepet dunya. Apa buin laguné jalan-jalan. Suba tawang laguné galah-galah. Rumah sakit, bawa-bawa. Lagu ini terus bola-bola. Celana bungut tinggi dan mapan. Bakso bulat seperti bola pingpong. Kalau lewat membikin perut kosong. Apa, apa, apa? Adi kemo bunguté? Cai, pesolen bungut sini kemo. Jagénané lagu naé. Ah. Yén tiang jadi. Jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Jadi apa? Orang jadi apa? Bang bener ben aku. Harley das pingsané kan robot. Mana dia? Yén tiang dadi punyan cempaka anémi. Alé tongos, alé tongos. Ah, bunga. Punyan cempaka, Rai. Luungan, Dék, luungan. Punyan cempaka becik. Eh, punyan cempaka ambak anu kena angin, kena angin. Apa angin? Kena corona ini, yo. Ada uangnya goyang bencong. Sut. Engkén. Beli ke dadi dangap dah. Makeper, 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 makeper. Yé, kita cempakané buung. Kéngkén? Nak magaé di jam. Kéngkén? Aduh. Sing kéto gendingané. Kéngkén? Coba kau. Yén tiang dadi punyan cempaka, ané ni. Punyan cempaka. Dadi tukang sensor né. Aduh, ada sensor. Ternyai sanggah. Brengsek. Idupang mesiné. Iya. Tukang sensor, cincin tuh kerauhan. Oh, kondén nang sensoré nguyeg bo, malunan nguyeg to. Batas dadi cempaka. Oh. Lélénan, Bang. Kéngkén? Dadi apa, Bén? Ini, ini, jani, ini, jani, ini, jani. Nah. Kenal aja dia, kan? Lu dadi apa, lu? Siap, Bén, lu. Makabar. Oh, gitu. Yén tiang dadi sunduh setungking apanggalan. Beli kal dadi tukang kompané. Jangan tukang kompané, Li. Sing ada tukang kompok itu, cai. Apa né? Apa né makecerit? Jadi kan matakon. Oh. Asal nak ngompok stroke kan keceritin malu. Keceritin bedik. Oh, mara ya. Si terus kecerit, kecerit. Jos stroke ya si keceritin. Brengsek. Yén tiang dadi punyan gedang mabuah dua. Beli kal dadi celuluk ngéngkléng. Jangan celuluk, Deli. Yang gedang. Yang gedang. Celuluk ngéngkléng. Oke, kan celuluk. Nih. Yén ada punyan gedang kéné nang saya siu. Cang pang siu nyak dadi celuluk. Kok dadi apa ya, Dino? Yén tiang dadi punyan bingin ané lantang. Punyan bingin serem, sebanding kan. Ayo, ayo, lu. Yén dia dadi punyan bingin, oh, sama dadi berubah. Apa? Beli kal dadi ramdané. Aduh. Adi kéto ramdané. Ramdané nyaloké pécong. Adi kéto. Sing ada rangduk itu. Nggak pécong nyaloké. Sing ada dok itu. Jero nak istri salah kali. Ini, ini sebenarnya ragu keraca beruduk kulit tulis kumis. Anu. Nah. Yang mataken ngawegang jero nak istri maka kalih. Ayo, Kali. Dados ragané crapat-crapat di penepi siring kadi mangkin peteng. Napi wénten karya jeroné crapat-crapat riki? Woi. Beli. Beli. Kéké cara sirine ambulané ning ajanang roda. Sing kéto, ya mau muni kéto kijang kijang. Titiang dados mataken ngajak beli sapasira beli anak lanang sareng kalih mriki. Cerita-cerita aja ada dua di mriki nak wénten api. Aja cerita-cerita beli di aja-aja ke di raja apa lu beli. Sayuwakti beli. Yang celimpang-celimpang dari ki ngujang ragané celakung-celakung. Ragané celingkang-celingkung mriki. Bang beli ngajak dua nawang. Dini nak tiang ngelah wilayah ini. Oh, wilayah itu. Wilayah. Tiang ngelah wilayah apa nih sing ngajak dua mai? Perbatasan. Diajak-ajak ke diri raja apa nih di mai? Yang ngelah wilayah. Sebenarnya nyanyi. Nyanyi. Sebenarnya nyanyi. Wah, sing ada dari model. Uluk. Dan uluk-uluk nak cerik, petang sing ada dari tedung. Sing tawang ada dari model ini. Gat nawang ni, gat nawang tidak dua nyén gelahe. Nyén. Né apa gelahe rarung né? Aduh. Sisia kesayangan né. Dan né karung né. Tuh karung tuh ampil nanti. Karung. Hai. Karung né. Mana? Apa sebenarnya alih nyi mai, Din? Hah? Aduh, dia nyicil madakon gitu, borang. Saya lagi saya nih. Dia mana, mana kerajaan. Sombong, yo. Yo ngakuin. Nyén janji. Nyén janji, coba takon, nyén janji. Pantai Madrid to? Oh. Iya. Sing ada léna, gua pernah janji. Baca ci paroan ya, ci dua gini. Pantai Madrid ké mati mencari gaji. Wah. Ini mati. Macam-macam kan, puas dengan mati. Ayo kan balik. Eh. Iraga yang tengah Bayu ini. Oh. Pangidan tu balas dendam. Ini caranya. Iya. Iya loh. Iraga muani. Oh. Dah jejak. Dah jejak. Oh. Hei. Larung. Larung. Oh, larung. Kéngkén kaitungan ini jani. Pang karuan duit. Cang kedap basang cai. Cang kalah ngelawan nyai, nyai nak luh. Apa nak muani sing cocok? Eh, wani nak luh. Eh, malu, iraga luh-luh, sampah hina, iya. Cai para batas parekan dini. Cai ngejot bangké, ada sewa dia. Oh, gedé kenapa? Ngaceng gedé. Oh, aman kondén di nawang. Oh. Kondén bagi malu. Eh, jadi nah, yén teken cai mas banyak duit nyalahang ngelawan cang, ayo, eh, ye. Jadi, ngoyong-ngoyong cai dini, cang bekelah sisia ben ini. Terus sisia cang lawan. Oh, nak buahné kori lawan iraga nih.